loma kopi pot loma ko bang elitum ta chini dun de lo elitum hane appointment nang pilo appointment se deng lo duty che join lo elitum ke duty ke che dang bom lo 6 months provisional salary jut kok pen sta meni elitum continue duty lo or 2 years an lang elitum so pot si elitum bang ta compel dar lo ke damun elo poisa ka ve pin ki sum ong lo ki chu ki jun anda ki sum lo ko join yesi elitum bang ta nang litum through media pen se nang ka che than nang ka che share chini lo nang litum আজি এয়া বৰষুণৰ বতৰত বৰষুণত ভিজি আমি এয়া এইটো টয়লেটৰ হেৰিত ৰৈ আছোঁ আমাৰ এয়া অৱস্থা কেলে কাৰণ আজি 25 মান্থছ মানে হ'ব আমাৰ চেলাৰী নোহোৱা Kardom kadogo ni lila marjan kelang bang pabang phetum don phanstami nilimen sangpi merlin tok bepi nili dong mokakpen elitum malong langtha kwan lo ne non than bang phu than bang phetum adu kedu kwan lo ne arni pupe arve pupe latum do de sangse elitum karbi aosomar tomate karbi anglong elitum akhai aosomar stam ansu se kathek do nang pare do nang lo ke charlia nat pachi hong na open ajoine alang litum do de sangse arnita loke thandam aosomar man thek nang ji re nang ji po ajoine chiklo joni palam kali 25 months salary kilong le polo tangte matha don tha don marli tu athe latum ke kapre ka sai ke chuklem por sa velo latum the anglo te school ke dam the anglo te school ke dam the anglo te school ke dam polo tangte latum phan salary jong se pipe polo tangte ko pilo latum ke chupo la pe school ke thandam je phan sa me latum mane ke ahem pen school hem halloween ko mane bang phu ko mane bang phi ke school hem halloween polo tangte kapre ka gari kapre ka motor se latum bhara du nangji bhara pinangji mate anam pinangji kona pen loge pipo jong se salary pipe bainong pipe plote kona pen latum tangka ke pipo lasi osomar atum phan thek nangji re nangji anso se paprang do nangji polo tangte teachers ta dog vek nangji student video teacher polote students ko kona pen se ke thegala ajat a subject along ponon ajat a subject sitami a teacher do vek nangji a teacher jong sa ave polo tangte ko solo somatum ke thegla thek the pusi school ke ton dunlo school kapa dunlo pulage thek ser pulote kadu ko beyo samar hanta school e toy dun del mati elitum kadu ko betum ta chini la pen teachers ave pulote thang ta kali ajat thek thela teachers ke do vek nangji teachers do vek nangji pulo tangte teachers tum phan bainong pi vek nangji mate salary pi vek nangji pipe pulo tangte ko son ko nat penola tum ki thandam po non lang thaju jinso sema আজি এয়া বৰষুণৰ বতৰত বৰষুণত ভিজি আমি এয়া এইটো টয়লেটৰ হেৰিত ৰৈ আছোঁ আমাৰ এয়া অৱস্থা কেলে কাৰণ আজি 25 মান্থছ মানে হ'ব আমাৰ চেলাৰী নোহোৱা আজিকালি ইয়াৰ ফেচবুক খুলিলেই দেখা পাওঁ যে চবতে মানে আমাৰ এডুকেশ্যন EM ছাৰ ৰিচাৰ্ড টকবি ছাৰ তেওঁ দুখ parni pupe arve pupe ajat langle pen lo lato jinso se majo 25 months ka chepaduk tang salary enta non puta long lela non dharna ke donang arni pupe arve pupe toilet a hem long si donang septe jinso dun seun e elitum langdam sinang Karbi Anglong jiman kini organisasi ase সকলো অৰ্গেনাইজেশ্যন বিলাকৰ মাতি আজি ডিছকাছ কৰিছোঁ আৰু তেওঁলোকৰ অপিনিয়নো লৈছোঁ আৰু ছাজেশ্যনো লৈছোঁ তেওঁলোকৰ পৰা আমি কালেক্টিভ অপিনিয়ন ছাজেশ্যন awareness campaign for education awareness campaign for quality education ajai me kedeng pon to me piglo lake chong se elitum osomar atum aso se ke charli na paprang do nangji thek do nangji re do na aso se thek do nangji pulo tang aphan se latum labang so jai me kedeng lo labang so jai me deng lo pulo tang te osomar atum aso se thek nangji re nangji aso se paprang do nangji pulo tang te teachers tum ta do nangji thanbang phi da do nangji thanbang phi do nangji polo tangte latum hanta bainong pinangji mate salary salary pipe bainong pipe pute ko son se latum ke than thek ko teachers tum jong se than the polo tangte kona se osomar ratum anso se ke paprang don thek lang ke paprang don ji kalisi a phit se nang si sun rong po phit se nang se le rong po ko son se paprang don thanbang ave polo te ko son se ke thek la apor panahok he pin pen mate apor NA pin pen prap jin pen labang so sai deng bang ke labang so jai mek bang deng vek nang ji la bang pharoi sira bang thong ke braner kep a teacher sum phan ke
bainong pi vek nang ji mate regular pon vek nang ji latum phan pon pe plo tang te elitum Karbi Anglong ar lo ke charli aosomar tum kana hok the pik non ta kana hok the pik lo the non ta exam dam bom lo teachers sum than long lepin man exam dam te ko son se ke theklang ta pe non half yearly exam sin non dam bom annual exam ta nang le thu po jong se than ba ve pin plo tang te ko son se latum exam ta ke pi theklang exam bang to la pula ben papar jet tha latum pha ang deng bang pachon krak tha sta latum thang knowledge ta velo thang ke thek ta velo than thep lo tang te than thep lo te ko son se ke thek po se kana hok ji ke elitum Karbi aosomar tum se kana hok po quality education kalilo nahok lapo elitum Karbi aosomar tum nahok lapo jong se thanbang phia ve nang than pi bang ave plo tang te elitum aosomar ke nahok lapo morui po lasi ahok pet nang litum ake hai doctor to liram rong hang pe khai research stock bi lang litum kaduka ve ke thegi ding atum ahok pet elitum Karbi Anglong ar lo elitum Karbi akhai elitum Karbi arat aosomar atum non ove ke mitum anso se pathek dunji pare dunji angsong pale dunji anso se ke charli aning pahangji polo tangte thanbang phido vek nangji thanbang phido vek nangji polo tangte latum phanta bainong pi vek nangji bainong pi pe polo tangte ko son se latum ki than po lase nang litu labang swajai mekdeng vek nangji lapan cha jin prab jin pen apor pana hok he pin papor en e pin claim pi vek nangji claim pi pe polo tangte elitum aosomar atum kana hok the pik pom nang mo pi rui po elitum nang lirada so tum atok anu ke do tum ki duk kilak atum ke private school ke chotoi dun ethek the government school si ki toy dun ke ongdung aosomar ke government school long si do et government school long teachers tum jong si nang than pi pe det non asab konane school long ke konane science subject a teacher ave konane school long ke social subject ave konane school long ke math a teacher ave konane school long ke science teachers ave konane school long ke english teachers ave athe ko son se ke do po bainong long le da manon boycott det lo school dam de lo pultang te kona pensela tum ke thekla elitum aosomar kona pensi ke thek dun la halada a teachers ave plote ko komasi ki thana bang ge dola elitum aosomar mate nangli rat aso nangli khai Karbi Anglong kidu an aosomar ke ongdung aosomar government school kidu aosomar nang mo pi rui po anso se ke pa prang dun ji kalisi api si do etpo na hok ta le dun de dat po chini dun de dat po lase prab jin pen labang so asai hang deng ik pek tha nang li tum jong se labang so sai hang deng ik pon pe claim pon pe dang pon pe pulo tang te elitum quality education kalilo man ke mo rui po non ko an ma ke le dun te ke thek dun te la an pen an par man se ke thek ke re ke le ke ong thu po elitum Karbi Anglong autonomous council along ta labang soja kong avid det loma pini ke longle phelang ahut alam ki le clans ta longle phelang alam ki ke la ke council long ave akonon lahai ki cherli ana thu education anata labang so ajak kong ta avid det loma council ajak kong bub det loma ave loma teachers atum phan thanbang phi thuma bainong e piji mate salary ki piji ajak kong ta avid det loma ha angsong ha asam sarkar atum si asama sor si labang so saita nang claim poma hala tum long si chong duk dam nang poma emi thanga dim long la an aja kong ki bub lo mal an aja kong ka veluma pini arni lang dam tha teachers atum ko an lo ne ki than ke che paduk pen bai nong long le 25 months lam so lam kali kapre ka sai chu claim long le pin pe osomar thek nang ji elitum Karbi khaya somar anso se pat thek donang pare donang pa joine arni bang arni lo ke thanda kapre ka sai chu claim kle pin pe sitanon bainong long le pulote komal adai gi do ke council atum la an aja kong ki bubloma langdam sina koan lo ne thandang phitum aduk ke do সত কিছুমান এজন দুজন টিচাৰ আছে সেইসকল কিয় বেমাৰত ভুগি পেলাই বেমাৰ ভুগিছে তেওঁলোকৰ চিকিৎসা কৰিবলৈ পইচা নাই বিনা চেলেৰিত তেওঁলোকে বেমাৰত ভুগি তেনেকৈ মৃত্যু হোৱাও আছে আমাৰ মাজৰে বহুত কেইজন টিচাৰ এনেকৈ মৃত্যু হৈ গুচি গৈছে আমিও লাহে লাহে তেনেকৈ সেই পৰ্যায়লৈ গৈ আছোঁ আৰু কিমান দিন
จินโซดุนเสียนเอกก็มาเนี่ยบางผีมันเนี่ยบางผูกเกเซเลรีจิชูลงเลยเป็นไม้เตเซเลรีจิชูลงเลยเป็นไม้เตใบนองลงเลยเป็นเสียพรันดามอีจูหลับหมอชิกโลลงปบหมอชิกโลลงปบนอนชิกโลเลลงเลยตาหมอชิกโลลงปบนอนชิกโลเลลงเลยตาหมอชิกโลลงปบละปุกมัทธาละปุกจองห้องเป็นกิสุกะเชลังจีพันันตาตังกาเวกับเรกไซke choklem tek the de lo kona pen sitang ka ke wang la arni wang ta school long se ke dam lo se ki than tang de lo ke kona pen sitang ka ke wang la bang so tang ka ma te la bang so bai no salary ke chong hong sikai si no ja ke erda chokang long le pen thi lot apran dam jui ta do lo jin so do non e ma ko ma lo dai gi do ke the ki dinga tum jong se la bang so alam la bang so asai deng pon pe lang pon pe u pon pe pulo tang te ko ma lo ke lang ala council atum tala an haja kong ka velo ma bainong ki pi pon ji phanan ta ja kong ave der lo ma la pen la bang so teachers atum phan regular ke pon ji mate permanent pon ke pon ji phan permanent pon thek the regular pon thek the bainong pion e bute ke cheng pe appointment pi pe de nang ji ke cheng pen sala tum phan la bang so sai pi pon pe de nang ji ke un e pulo tang te non pi eda pi pathan eda pi aning pathe eda pi non kilong nang jiang apor hot bang ke palong le dat pulo tang te komalo adai ke do ke la pran ke dam juya tum phan komalo adai ke che en po ke non la bang so lamar jan ka salam neli komane phaning pa oilak nang komane phananing pa dukrum nak po phanle neli ka salam kalistame elitum karbi akhai ate elitum karbi aosomar atum anso se ke paprang du nangji anso se ke le du nangji anso se ke thek du nangji ke charli anat kapachi hongji kali sinon ke teachers atum phanjong si salary pi pe plo tang te osomar tum phan bang ave det pokoson se ke thek don la kona se ke un dun hala kona se ke le dun selang lasi un an ke thek ding atum claim pinangji dam pinangji salary pi vek nangji than bang phi atum phan lasi kai ateng kai amang lo pa che than thunang ji than thep lo tang te elitum aosomar atok ano ke do kiduk kilak aosomar tum ke ongdung karbia khai aosomar atum ke government school long se kidun lasi ili ka veda datum atok ano ke do tum aosomar atum nang mo pi rui po nang nahok pi etpo lasi teacher atum phan salary nang pi vek nang po la pen kai ateng kai amang lo pa thanam thu po pusi chuning rilo lapan vansi nile lamarjan rip ik check po kardon